Kevangji 2024 aningkan abangke MP kilik padoponpo. Bangso MP kilik apharman methang asong kachepahaiponji aphan pura detpi adang kedo-an rat chari asong atum dode sangse sai kedeng asonsi Karbi Anglong arlo kedo rat chari asong atum an setame dode sangse pen methang rat chari ajakong aphan sai dengponbomlo. Lasonsi pini Howraghat constituency keparlo Semson Sing Ingti pathu aklam Dengjirso aklam along pini All Party Hills Leaders Conference rat chari asong ahin pen chepatirpiponsi APHLC asong along kachingbedun amei padopon. APHLC pangrum chunbang Kursing Timung kachepahemphupon amei along aluhi sarpo aman pen APHLC tiripi ameiphu J.I. Kathar kachetongdun along Howraghat LAC ameiphu Suren Kramsa, kongchunbang Sarkiri Rongphar pen kedanglok ke-ongdung atum chetongdunsi ning karong chipipon ringti. Pini bangso amei along Congress pen don ni, ASDC pen don ni lapen BJP pen don 115 kadokave don 117 ahemtun atum abangke methang asong pen che-osi APHLC rat chari asong along chingbedunsi jakong horang pipajirdun. Bangso ahut J.I. Kathar pen kaningjepon ateng ke Howraghat henlo BJP rat chari asong atum jakong kethenei adimlo. Bonta pini arni abangke APHLC asong atum aron ateng pen keklempon ajoksi don 117 abangke APHLC along nangchingbedun ruplo pusi thanpon. Netum APHLC ke democratic aron, gonotontro aron pensi kachedan, kachesong, lapusi gonotontro aron pen kachesong pulote election ke contest koribo lagi, contest vek nangpo, lasi election aphan netum chesikbomlo, lapen non ketheklong ke APHLC si haivekpo puson anoksa si netum ketheklong. Ilitum kamatha abangke kilik nanglelote ok ilin bak sanglin pho bak aphansi mathadun chot ajok kilik haidet aphi abangke ilitum rong rup pen kedanglok tovar anta kave lapusonsi chethekpon longchotpo puthot kilik nangle thulote halaso a-ok ilin aphansi mathadun chot titik puta pherangke athengno ningjeponthu. Lapen la development pu amen enpo, longle anta ponthulap lason akam abang ta netum kroikre. La longle ponpo, development akam pupo anke longle pachejorlap titi. Laso abangke lake abinong ke Sixth Schedule arlo ke longle jor longle. Anke la kapachejorthu abangke compensation pu amen irkok amat pachejorthulap titi. Lake bang Ingraji atum kipu backdoor pen. Backdoor pensi longle kenam. Lasonsi keche atum kevithu. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.